Dahil patak siya ako may siya malalapay wa ayun suming do nga mga ito ti siya ka mga tawa mga imati nananaw da nga mga miling aling ayam maipipakat katnok mo siya nga tutup siya nga man siya malapay do nga si jawa na yam yan na map na ka siya nga nanok mo siya nga wan do dan pipara yan siya siya do yaming ka nanok ka 11月 24 hawam uri wo akong siya nyebnekan da niya so kapangay da na sok man siya mak da nga chengko dan kalantay pa miring da sok mesa arwai malaba yon jumi dangan no kan nang anang ni pencida sira wak man sanga ye ni ni biak mo ni sin si dong ran sira no ka papa ni mangai do dangan ni mai umnung dok man sanga mena pare da no ka ngai da do ti saka matawan Kapi pakat ka din wak may siya, nak na kami nak may siya malawaya do. Kapi yan wak may siya nga pandano, as yan wak may siya nga pinyirpian dam mga yan dam may paruwa na siya do. Yan min kaya nam, yan yan suk may siya nga farada niya do, yun mong tihol da nga nta. Ak may siya da, si dungi siya malawaya, mga do ti siya ka mga tao da nga machina na wam. Mga yung miling aling nga mga timita suk may siya nga farada do da nga. Kaya no, pipi ya matuto po siya malawaya si jay kwa yan. Yana ka shanga nan nuk masanga awa wano rani pangay shuk masya fara rugyan. Do ya minka nan nuk ashi yu ashi sahao wuru wunya pashtan dan shuk masanga piya k masanga fara rani rayan. Ni chira rani rayan nuk masanga ni shedung da tau dang malafay da nga umnu nung do mak masya fara da do ti shaka matawan. Wo shaka makay maya machi lubot ya do Filipino do danga do tau danga ya mangay do Mengapa abdul masang awal dudangan? Tadi pakasta nyerai yang sok masang amak dengan yui alam dan masih tahu dudangan. Wok mana si Paulus sayam? Wok masang ada mai cerita nyerai yau ak mesu mak dengan yui alam dan wok masih tahu du Fidi pengayam. Nesta dudangan wok masih siado ak mesu daya pakapi yang sok masang ira nyerai yam ak mesu dapa tuawan sok masang ada penyeri pian wok masih tahu dudangan. Nama nak mana dudangan wok masang amimian do tabang ayar oyan sumingan ta wok masang ak mesu ni mampu dihina mampu dengan tu betul betul nukak ayam. Makung suan jinur ak mesu mi pakat kat sok masih afra kan nemuru nak masuk masang atau cuci nuk masih ayun seminggu dua ilau daya. 像是计划会不断的进驻，会一直有很多计划。可是当计划抽走之后，我们又恢复到原本的样子，对，好像就是没有实质的去再去帮助我们。那所以回归到就是最根本，是不是还要恢复到我们自己身上？我们原本那个族群的传统生态知识，才是真正可以让我们成为具有韧性社区的那个最根本的方式。Ini mungkin ni anak ni mangai dua pengusur dekat China, mahcina nawam mak mesum mangai mahcina nawuk masyarakat suk macam mak dengan ciri-ciri tentang yang nanuk tatawa mengalami si mahfukam banyak dengan buk mana sanga anu nutawa ya kwanam ya u mayungu ya dua pamer-mer dengan sukanan kwanan ya masanya itu ya mak dapat cina nawam mak mesum malafai ya kwanan. Ia naya memang ia do tisha kamu atau do woi ya na do danga mangai macam na do dangam ia nam na pernah macam ngamak dengan anu tanu kaku dang tanah pasi lubutan undang sok macam ngam akmi fare dan malawi hijau kaya mak macam mi raus do danga kan mak macam ngam kudin ingyu nu kaku apa awiam na pernah nak macam ngam ciri ciri tanu dangan na takmi kata sih nama mak macam napi fare unuria akmi ciri ciri ni cukup kurian ya mapangai ya dok macam ngam wang lu sok macam ngam Akmida pasti nawan apa sih melalui fire dengan shock amak dengan nanu dah tu tahu tu pengsuan. 所有仪式的传唱，或者说你落成的时候要唱的歌，你可能都不会。可是你又不可能说直接去参与那些场合，你没有被邀请，可能不能去参与。但是你身为一个青年的族人，我要怎么去到哪一个地方才有机会去学这些东西呢？所以我觉得。创造平台就变成是一个很重要的事情。Tanda dan malah patut jauh aku mesti nak kaji senok masyarakat pelbagai naya kanu. Ya mangai macam nauri tisha kami atau suk masyarakat gan nama anu anu rusia danga kanu ya mangai itu danga mai itu minta sumak manusia dapat fifa rayan nok mesti ramal lah fahsyai kuna ya. Ma mimi mui aku mesti
那把这罗东马公说些罗原本计划的让阿拉达西罗安西人，那因为面个样是在国内面公说咪巴克克丹马公上个，因为那罗布拉布拉丹是在国内，阿拉咪巴克克丹马公上个，尼尔皮亚咪说伊皮布苏达苏马西阿马拉菲瓦马阿鲁提沙卡马塔瓦，雷卡克西罗马上阿马拉菲瓦伊咪巴克克苏马上个杜布山，啊，康永久的尼尔亚咪说苏米东阿纳苏马上个皮格里耶纳卢延苏明安，发给恁听。马其顿多南也马布罗仁爱乡，仁爱沙卡泰亚抓信息的名人是刘杰慧，也那么嘛，伊拉也那我们上个也阿拉明年的也马秘书代表见了我啦国际彩妆师馆的，是这一关呢，把一包人你们爱罗南头罗信义乡罗皮巴发干罗信义国中等大那么，那那我们先让秘书代表发的等罗我们说个打卡比彩妆也罗当啊，那皮巴拉古诺我们上个那那我们罗秘书卡卡那卡那也蛮有人啊。Makoy ta kamo ang meso, mangunduk man siya nga, aapan niyo suk man siya nga, bivara niyo, fatfat kanyo kanan. Kini mapudu nan, taudu rangay siyang rangay mato, pusa mapakapya suk man siya nga, caitrang si, mangyaran si Liu Jihui.ya nan ni mai ya do nan to do sing ko chung rang han ta ni mang ai nan ni nan awi sirak ma jang mi fat fat tek dok ma jang a chai chung do dang a kanu unu no ngan na do mi fat fat ka yan wo ma jang a fa ren nan ka kwen a ta chu shen zai ma li ba bu luo a zhe me pian yin de bu luo neng gou a nu li bu xie yuan meng zu meng zhe ge dui wo men lai jiang shi fei chang nan de de yi zhong sheng ming jing yan lai ji li hai zi men nu li xiang shang a我新西兰那些留级会员，他要做人，也比沙坡也蛮爱多新意项目呀，也蛮爱我们弄得蛮上蛮个等啊，发来弄人。我看我们蛮爱那些多，提啥个嘛，他多加拿大嘛，只能拿我们些彩妆啊。是在一块那面那米发呀，多美国的纽约，我们看那说些发来弄人。Ma, mimin urak masuk yung kadnana nuk masang ah, kuyuyat na mak dengan apa cina na wan masya mafak saya sin siya yan. Na ununo nganduk masya kakanakan ayam manirangam, maku yat kamuak masuk, mapangay suk masang apa cina na wan nyam, mapangay suk masang ah, tuwa tepus nyodo pa cina na wan nyukwanan.这次主要的分享是要鼓励学生们、同学们，然后就从要怎么勇敢走出去。其实有时候我们的原住民孩子都会比较，可能会比较对自己比较没有自信的。那往往在遇到事情的时候，我们都会否定自己。那有时候你要，有时候你要正面思考，有时候我们人有时候可以做得到。我新西兰那么发财，但那本地多，没说多彩妆，噶多，没说没，他们得多，没上我父母到我当啊，看到，没说那色干的，没上啊，我也才会的当啊。阿米人嘛，本来我们没上啊，嘛等啊，国际证照那你了解会啊，新西兰。Ang nukay pisam ni may di kalaw na yata ni nukda na o akmiso ka pa ka maugna na so makdanga fakuno na nga kakavatananan. Si jay kwa na may akmiso na ipatako na kasi dong sukman siya tao din yadam. Si jawa na yam yam niya do pulo ta siya dodang ayam na nao sukman siya malafay dodang a yami si king do kuji sa chong rin cheng da niya akmiso fakuno dodangan. Nekakra siya akmiso siya malafay o ya.Akmiso mi pakat kat su tupu tupusan kapacit nad nanjurayan duk masang akarwan utawan kagetan pinghi. Doi lau dana ya matu pusdang ama paradak sura kuat ati cinura. Saka sinji dan mengenai si Zhang Zhengjie ya na yam na ya akmiso yimung si rauk masang akarwan nunang a tuan tui nunang anta ni mangai si rado takau do namasya dudang ta mangai da ya ni mangai si aduk masang ado yip.Pertanyaan macam orang yang cuma kita, memang ada ni perayaan macam orang sangar wa perayaan ni ada dudangan. Tapi pemerintah dah so macam siapa melihat pada dudangan. Tahu macam mana sangar kudian ini yang ayam. Macam siapa dia mering ya duit sekali jenu yang cuma kena muri kasar. Saya dah nukah nak nak ni macam mering susangan.Ya, memang dijawab iya. Perayaan kena tadi cina dudangan.Ada dua yang yaiting dengan lupa kabel dengan suk manusia pia dapat hari akan ayan si cai kau ni mana memberinya naya dua jadi dua nama si aci dudangan amnya masa ni dudangan ama bukan suk masa ngai ini aku dudangan matu pusat sakasin si dudangan do tadi si nama orang si Zhang Zhengjie ya nama nama ipina kemisirok masa kakanakan yang tahu do pergi jana yang seminggu kemis makan miring suk manusia pia kudian ini ayam.我如果你把这个难度马上发来到天涯海角，我那让他，我也马上说我们就不进去了，要到别个家那，忙也马上没人收到完。
Si cha iko nem ni mangay na siya do ika sa ni kaskat yon nuk masanga dang ang ayan ni raya do kakaray yan do kakasan do yira do namasyan. 2年前开始启动一个叫做走遍天涯海角的音乐会系列，离音乐厅太近的地方我们不会去，我们觉得就是说因为他们自己来就好了，可是这些这么偏远的地方哦，我其实希望起码都是超过一个小时以上的车程的地方我们才去。但是沙卡发发的过的帮人说马上音乐会的当然我妈妈那上海话大提琴呀呀妈的把它可能也没记得当然我们上海经济的当然我妈妈的小姐姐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 多见识一下外面的世界。我自己也没有那么喜欢，但是透过这个也让我觉得就是还越来越深入这个音乐里面。这次的促成其实应该是2-3年前有一场音乐会，然后跟张老师有一个熟识，然后他也有这样的一个目标跟想法。那我也觉得是可以把这样的一个多元文化的艺术体验，然后带来部落让孩子有不同的一个体验。Wag man ni siya yaya sa kalipun po na yama parerya kaya mala mga ipa siya yaya do karon no pikiyan na no yon sumingan. Tak masuda nak minyara o kap na ka ipa isang nuk masang ada mga ipi gana man namlang piya na no da nyira yan. Duk man nasang a dangay pangayang suwa piya na no da nyira yan. Amda benok masang a parerya kanda nyira yaya mga ina do makdanga pikiyan na yam livo na may mapamirin siya do tawan. Pagkatang pinyo.Lebi nang kemukaian nabi ya pacina nawan dasuk masanga ciri-ciri yang nu kakanakan ya kanu kapacina nawu da duk masanga mak denga yui walamam kan mak mana sih rara ke duk masanga kakasana ya yun semingam iya duk masanga yak mi dari pacilu ber duk masanga kakanakan ya ayak misa umna nawu sih duk masanga yui walamam ciri-ciri dengan do nan tau sian do rangai siang do je bertukar dengan duk masanga cuyang kuo xiao cemacilu ber sih duk masanga yeran yeran dudang do fadan si协会，甘诺马上啊，部落文件站住当啊，亚马逊不出马上啊，巴雷达，我也能么说，马库班的西拉拉克亚甘努伊里，给阿巴姆德沙卡卡纳卡南，下面路不出当啊，亚米文多盖达米马，马甘纳姆当米西马沙沙拉西当安，我库班的上卡么说，拉卡拉路不丹尼拉亚，杜马上啊，伊拉的伊杜伊拉尼拉亚甘诺马上啊，皮瓦斯帕特卡南，那一卡诶，卡蒂卡皮亚库马上啊，巴雷达，我库班的西拉拉克亚，丹安纳文西拉乌，马库班西拉卡卡纳卡南亚，杜马上啊，奇里奇仁丹，啊，我库班上。Kakanak-anak makmasang anta siya masya nao siya dukmasang rako ya do iyo alam na yira mula kati ipan dukmasang a dapat sinawa nukmasya mutmut do ayan. Siraya mi fatfatak do likagak kudo chunyang adilik ya kakanak-anak dalakin siya nukmasya rako anta siya malupat siya rudya ya minan nata ya miwuntuk ayan.Ini pelajis dengan makmur sangau. Unu nerdam nak ayah dek abang makmur siak kakanak naya dok masyar rakan. Amuk mana siam ifah edo kakak sanar rakan. Dok masyar saya marut mua kakawan ayam. Siam masyar saya siam yak maya tari dang makmur sanga. Kata tahu dan makmur siar rakan.很好玩，很开心，因为有小朋友在陪我去盖领奖品。因为这个就是一个文化传承的一种，老幼共学的这个部分哈，我们今天这个活动是让老人家跟小孩子压力哈一个释放的一个点，让他们可以一起放松。Nu yang marawam wak mana sihra mendafayu dijidayam sihra mifarai sihran. Wuyam mian duk masang jidanyiram miminarara ke akan duk man sihra jilik ya kakana-kana mifat-fatakan. Amur udah pakan nak man sihan lo sin sihra do chun yang ku siya udah jansu dakadabut suk man sihra ke akan lo. Ya mian do wuncin tendang rara ke akan duk man sihra kakana-kana ya. Ya malu putih miwuntuk ayu dijan.Tadeka kerasirak masyarakat kanak-kanak yang masih dinauduk masyarakat kaya su mak dengar ciri-ciri dan nyeram mak dengar iwi walam dan uk masyarakat tengganan. 希望就是透过这个老幼共学运动会，可以打破我们世代的隔阂，就是让我们春阳的小朋友跟我们社区的老人
然后有一个交流，因为我们认为语言的学习最直接的就是要创造它一个直接的沉浸式环境，让孩子在这个环境中可以学习到主语。我觉得这个是可以让部落，从小朋友一直到我们的长者，都能够来形成这样的一个部落的文化，所以文化跟我们的语言就不会断掉。那你认为过去信息的都重要过下面个人是红果子，我慢慢说些的把今天我看看那看那都记起用的呀。那也变那没路，当然我们想个过的，当然看到我们想一的，当然看到我们想一捏盘，我们想看看那看那呀，但我认为。Ak mikapiyan nok masanga mabdatil sin nok misa kakanakanan. Awk manasanga da kalufta nila ya farayam. Di iya ba ak masanga antak misuna bak mi pepetis nga na nok masanga tiritong dam nok masanga nak nakam na nok misa kakanakanan. Pera lagu di dyan, pagkatamping. Dai pinakamuk masanga tiritong nga iya jarapat no makuanam do penensuanam. Sira ni malabut siya dangan nuk man siya mi fai do tayo dangar wa penen su ta siya min siya duk man siya kiyo kay rang tayo siya rayok man siya farera niya do jen tu rakak min ma patikan na niya yasuk man siya mak denga farera ta sira mda na ni patikan na niya ok man siya ya pa yu padang ak misura niya kasno chiri chiri ng dan mak man siya si chun pe na yu do danga si siro dangam uri day siya rayo do nakayan mak man siya dumkot duk man siya pa kong chiri chiri ng dan Di kongdo dari saya nyeri awo rakani ma patikana shok masanga makdenga si show dan nope nan sudanga dan nyipi paljawa ciri ciri rendam do citu tiaw dok masya pe nan tu cuyem sila nuka si iya esti hau malu putih ado dang do yau ke中心 ta isai dan mak masanga farida nan nyeri ado dangan. Uk mana sang ada kabel buat nyera varayam, lalu dong wak mesu isare ada nyera do, yang ni macam buat pak manusia, ya mifan ni suk mana ciri ciri orang nyera ya kan wak mesira, tahu do dengan awak wat sekong siran. 正经翻译早在1986年就已经开始了，一直到了这个1989年才有一个雏形，就是马可福音单行本，也给我们神义同工就越来越有一个方向，然后一直就是有聚焦到说到底我们可以用什么语别来做出版这样。Menyeru buku sudah dikira yang mu ciri-ciri dengan nuk masyarakat dan saya mika patuh rekanan. Ami kongdo mika iya nasi ada kyo kaya muruwa na wak mesu ikak miyasan nuk masanga panda siya suk masanga faredangam muni anam manuji anam wak mesu panguraya dan nyeraya wak masanga ciri cireng dan no si chumpe na yudu danga akasin dan nyera wak mesu ciri cireng da duk masya ima budu sesya ciri cireng dan muni anam wak mesira Dindo si Dukyo kayam mak mesu buk si redang awat si kung si redang akan mak mesu rara kudu sin jaduk masang janyi raya ma lufu tama pi faresuk mesu siam lewo anyi pi mama yon anak masang amat mapa ak mesu kung yoda ciji yang dan mak mesu ape dan su yudu dang ak mesu sing cing dulia si shua dan nyi pi fali wa ciri ciri dan 主语它真的可以帮助我们回到我们的原点来学习神的话，包括来认识自己。只有用主语来证明我们是哪一种族，哪一种族群。所以对卑南族来讲，这个是个认证。如果是说我们没有翻译的话，就是母语慢慢的淡，慢慢的消失。Ani ngu buksiam ngu mana sanga faywa da ni akasha ciri ciri dan ngu penan suya seishoyam tanah mak dengu rak me filangan daduk mana sanga kyo kai ngu bidin tu siram mak dengu danga mak mana sira mala faywa kakanakan sijai kwa namti ya piya wak mana sanga pacinan awan dadu ciri ciri dan anu makwa ana mala nak mana banyak wak mana sanga karwa ngu ciri ciri dan ngu mai sadimi ai suilya penan suru danga akasin da ciri ciri dan karo nok masya tahu malla fai waya makatu bus do restan dan nok masya ngasi shuanem kata bus ran nyirak masya ngai pipi bang ya nan nok masya ciri ciri dan fagetan pini
Kalau ka ijo usinian do kemasan awanan lima puluh dua tiga kamar atau dua ratus sederang a ai kami tian tu jauh senfu aji si cisho chang a si sasagarwa simbo sangam lima kasut nadan do kemasan a kalau danuya lima ngai mian tuan tapi pan mian do dah udah yam mian ya do tay tu do lidah do malan kado luye kado xu qiao do dang a ino kemasan a yun sumi dang a do tian xiu a lima ngan a lima ngan kami sebab lima lima ngan do kemasan a cilisinya mata do tuan Mune na mala kak de benuk masang awanam mangane dok masang apung suta do kacianu yen ai kungodo amia suk masang ai pichis na ulen na dok masang kalora na kadok masang apung sutam ala nyima apna wo ka sedionen nuk masang awon do yen na dok masang apung su ni sasagara ye amiden doa Dulu kan yang kaya 1970-an, orang mian ni ada Taiwan, mula ni mewu tu bayam ni sehari raya, nuk macam ala lah, mula ni kaya cing-cing nanam ni kawan nak macam karawan orang, wu kakawakan kakawakan nam mak nak kau si isu ni sasagar bayam, si sasagar orang si cincin bayam, ikunguk macam a, faham nak macam apung sununya. Lepas ni nuk tahu apung su si sasagar bayak mesu amada tahu cifu kanda. Apa yang kita akan pernah makai pengan puan Susia dari panjang daun dengan mak Malaysia tahu doy pengsuan.我们有一个传统，谁养过我，给我饭吃，让我住在他家，他就是我的父母。为什么兰屿的人称他为达那个阿曼努达沃？就是原因就是在这里，因为他养过我们，他为我们的民族尊严争取保护我们，然后提拔我们的学者去求学。我想想，哎，那个1960年代，那布德瑞士，你买对台湾哎呀，天主教白龙会神父是萨萨加温。Ya, nama yang mi fulang hati ya, so fulang hati tahu ya macam lembut do dapat meringan so kan yang tahu dijalan milakan. Si sesagaruan ya si simbol sangai yang nak ijau usin yang do iu fenam maka sesnya dia do tahu ngayan. Mian ya do tahu tung dulu ya do danga mi tindua nasu cijerun ni mata do tuan. Mama kan nama fulan nama ngayan ya do pungsutan. Ni makan ni mesti kasih kedua orang dan kawan tu nyipidin dona do tay tu akan do bungsu tay do yeralan. Kami yang jangan pak dingi wo tahu danga amu amerong suk masang ayi pi din dona cuy cerinya mata do tanta. Ia nama cina nawu ia do cuy yo alam tatawa macina nawu ia do masang ayi cuy cerung tatawa si dong na si rau tahu do bungsuan. 他是45年一月份的时候左右来台湾，那是戒严时期啊，所以达悟族人其实不只是达悟族人，全台湾的原住民都被当权的一些主流社会被人打压或瞧不起，把我们视为是动物的一个民族哈，那种这样的看待。所以季神父去兰屿可以说是扭转了兰屿人的未来。更重要的是，季神父去兰屿，他不没有消灭我们的文化，他反而叫他的传教员，你们要延续你们的文化，你们要继续举行这样的一个文化。Pasti sesagara mengajar pungsu nukan nang nam apa lepas dengwo, ya masa udnukan kan tawa kan wayai berdengam muru nyepar lana lado pungsu suk masa ngakan kan nemam mak masa mukisam iya udung siraparan lado pungsu ayu tu nado tahu lado pungsan, amda mana kemian warakam mani sirawarakam akmi amadau si sesagara yang nado tahu lado pungsan. 那我对他印象最深刻的是在民国52年。之后，就是在分发四两方案的那个食品之后，也就是救济品和衣服，还包括这些面粉啊，还有小麦啊，还有什么巴达啦这些罐头。那个时候是用口数来分，不管是你刚出生的，就是有份，啊，你是80几岁、90几岁，也是一份。
我是在那个时候才感受到季神父在兰屿的这个影响力是蛮大的。No ka ha kwaparo dangan ibong udah pakai nana kanda sih dah tahu udah pun sunu wahyi pi pirangam ye ye cukup sih dangan no masta nana sih dah ni sesak ro sih dah iya wong mesti ada dah ya jangan yang jik no tahu udah pun sam nutup mata kau mati manjiran kumana kempam ni pancinan ya sakara kay do di morub sih nana do di relation do di panjenu show sakara kay manjino ipisam ye yung cinda wo nu yung cinda do mi bak bak wo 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 dong arwa arwa mo jisram pancina arwa aping ke aye ye ima mapag cinsya do mapag cinsuram i pancina pa je manyirin si simbo sang do arwa ye aping keram di wo ni api piano ram pangayin nyo do jito ta kuitori do tawo kwana Aku ui nyampang ayinnya doja aku na, uri u ipis aku na, u niak pia pia aku na misa buida no de anu aping kora pangain duvo nong dang. Aku ni marat nak ni kabebaga no raga mujesa kan udung na pangain dan duvo nong no tawang. Macita na ni simpusang aku na ta tu na nang apa aku no u aping kang kak nat aku nak kap. Apis-pis nak kuno siar do tiramura, apis tu aja jaru kuno siar arwa apingkani ni moyanya ni moyanya ni karar ni no ni maci galagal jam ni maci limanja amuru asih simbosan ora kuatawa marawada. 我西西摩山为了要维护兰屿的尊严，维护达悟族人，保护达悟族人，他不惜牺牲他神父的形象，跟军人跟警察大打出手。为什么？他知道这些人是错的，欺负达悟族人，你不应该把他们当动物看，不可以欺负这些他的孩子。Sasagaraya makmaya naknat sirawa taudu pungsuan. Tikar launa sirawa taudu pungsuan. Tanai pandana sirasuk masanga. Ya rauna sirukan kanna maya ibrudangam. Kano yi kapacing usung-usunannya nuk masira taudu pungsuayam. Numar tanai sirawa kakti taudu pungsua. Mi panapten kakota padang uwaya yubam. Makwana sirami rakpanda sianu mikalusung siraya. Kapteng da siradangam. Mastana na sila ni sasakarok masusiam. Iko ngudo di danga piya mga idok masya si yupa matching usung usung niram. Guru panjen niya no dindo sin na mga matching usung usung no yuko yukud na tao dupong suan. 观光客越来越多人去兰屿，那他们外面的人看兰屿的人都穿丁字裤，很不雅观啊，所以他们就认为啊。穿丁，你不要在观光客来的时候，或者是他们指挥，这是军警的一些长官来的时候，你不可以出现。你要出现，必须要穿裤子、穿长裤哦，穿衣服。那哪里老人，哪里有那么多衣服？那个时候，所以都被抓去，反正穿丁字裤都被抓去关了一天半天，在厕所。这个是我亲眼小时候看到的。那季神父看到这些情形。他有话没有办法在政府机关面前讲，所以他叫这些传教员们去当乡民代表，去当县议员，要做什么？为我们达悟族人发声。他就是鼓励传教员啊，就是读书，然后他要的是让他们能够更多的尝试，就是懂一般政府的。一些行政状况之后，就是从体制内哈，就是争取自己的权益，然后就是也不要让外地人来欺负，他的目的是这样子，然后就是这些人去从政。
No kahakapan, no kajidan ni kan pantau dong musuno cukup kam. Iko ngodun mi do kengi siapan ku maranga mau nanam mi jinang apa ni ngapi asirau tau do pung sambang ayu ita sangam muru nyerak pandasian ku kumintu siapan ku ya mana mereka ada naya do tau hokta pahu benda nama mir nama mertana naya ni sasagram tun depan ada dosad nang kakai nama mengita nanya ka pahu but nana si ada dosadan. Iko ngodu do iwo ya nasirau wo ucok ku ya mancino no tawa memi kunding memi tangpingam. Uri wo am no kanangam orwa choko kam apya andari pancida utawa mimi kung mi tangping no do yitai sangram ye jinam yanye nya pending singyang nya pen makarang singaran nanu nang sepen makarang nan am uri wo yendan uri nyirak pandasyanu mi kalsong kang idanya do taipe kang tanya do danya do taifokora. Kenapa o bandara nasi marantang? Am ni tuvur nani ni simbosango uvayo tunana ni wangi ni simbosango ni sasagaru uvayo ni sumududanga ka kalulu nasya uri una pancen nani marantang nya pen kumarangang so no abu si simbosangam kuaburana ya dokarawan kuanang so ni kakan sini ni ani sari di simbosango masangam ina varavare naja kuanam. Kaya na do pong suta niyin sa sagaraya mas tanan si Raumi para dugo kusyo ka no miyan do mi kalsong sila miyan do mga nanawas ka kanakana sinsya mamimi sila niya mapo do yulaw daya bukna tao do yul pong siyam mas tanan niyin sa sagaraya maruo ni panchanana niya no matutupos na niyo kumawa na dugo kudang kakanakana mga do yulaw da mi filangan. Ito si zay tang si naga si ho si bu ke nang de si ching 不可能会让孩子离开自己的本岛，有时候他的儿女要嫁到别的村都不行了，更何况是离开兰屿岛来台湾看不到的一个地方。所以兰屿这些小孩子也很勇敢，那然后继生父也是很有远见的，不断的说服他的父母亲去让他来台湾读书，也因此开启了兰屿教育的大门，一直到现在。 从学长的口传当中，他有在提拔兰屿的学生，我就一直想说，是不是有机会到台湾读书？那么那个时候，是在民国56年，我是没有被继承父叫去的人，因为他也知道我家里的状况。那这个状况就是说，因为家父有一些病，所以而且我又是老大。 所以他并没有通知我。 Tanajanipanjanyani sa tagara mga mifilang doy laudam. Iyan ayano kakana kanapam mi kakranaw kangana milingan yung ayo taywangam mga mifilang rurangam. Uro to naman chinya diakasinan so kangay na mamasilam. Muna yanam, jini mga mamasilatan mga ayo diayo yan ani mga ayo takasana kayan wapang rurangam. Alay karlaw na iyan o taudutam uro ni pakapisan na pan so apang rurangan ni mga ayana doy laudam. 九月份的某一天，我祖母叫我说跟他去山上，我真的是善意的骗我的祖母，我说我要去很热，我要去钓鱼，也就是穿着这个后面两个眼睛就是破洞的裤子，也没有穿鞋子，就直接用跑的跑到野游那个港湾那个地方，然后人家都走了，就是都上船了，最后一班那个犯人他。 载人的那个船就是播那个船舶的船，他到了以后我说我要去台湾，他说谁叫你去的？我说那个我就是编谎言说神父叫我过去的，他说好，后来就又载我一个人去，啊，其实神父也没有问什么。 Nukaran lang kami bilang na siya man mi bilang ay do Taiwan ha. Ikong duti marayo kung siya nga pong surta do Taiwan ay muro kasi nalawa na nila kasi na nila sila ina na sila dangan. Numaw pa na dangan am love ya na yata buwa tao kasi chiri sirang na do dangan. Kasi sa ito ang duso de sa ito li men, wami jesu, ito so da hanto de jeng ao la. Pero so,
想家啦，想家里人，这些煎熬我都是在晚上盖着棉被自己哭。Am sirana ya mi filang doi lau dah lika kanak-kanam dan nak-nak menu kalali kita pam si sasagoran ayam ak mi nya pon daya mi enjiram mi pifi fakin siram am di mak denguru apa nasia do pifatkan dan tano mana ketu pisik dengan anjiram bak-bakan nasiran am si sasagoran ayam di ya pia ya mum nanau suka kanak-kanak ya do pifi parayat dan他要求的比较严格啦，也就是说，果蝇树里面只要两颗不及格就会被他打。可是他对我们的生活，他非常的关心。比如说他回来的时候，他会带我们自己种菜，他也是作者，像以前都是用人粪呐，啊，也没有用肥料。可是我们挑的时候，他会捂着那个鼻子啊。他不敢闻那个味道，可是神父他觉得说，他直接跟我们讲，这个是人从人的身体排出去的，他不算脏，啊，他一样，他没戴手套，他就穿着短裤，裸着上身，跟我们一起挑那个挑粪。Pangar lawan ni sesegera ia membuat tahu tayun na dudang do tahu do pengsan. Nampian semangai macam media so kan kananam ipan tanah siran. Abuat tadang wujud na nuan siran. Mak mesia macam aja ni mampu duri sa. Mafakasa si iri halasir. Ia na yang mikung do katapsan na si sesegera ia. Nukai na do pengsan ni macam aja ia mangai mangai favor sur. Raka mingan na tawan. Mo na yan nam mamirang na nawo kanya ni may fitos na naruk masya karawan ni sa sagrawayam maro ka wununod dan kanangan. 我有机会跟七神父一起去兰屿，他有一个老的摩托车，我们坐那个摩托车环岛，他去看病人，去看老人，还有他做弥撒在教会。还神父，他请我带药。如果亚美他们的皮肤有问题，还是他们受伤了，可以帮助他们。所以我们环岛，我就带那个东西在我的背包。我们差不多一个星期在兰屿以后，我还跟七神父在别的村在台湾工作，教女人家事工艺。可是以后有一天，我们听说齐神父车祸了，以后齐神父离开我们，我们大家很难过，我们不会相信齐神父不在，因为齐神父在兰屿、在台东所做的贡献，大家有目共睹。从他的殡葬仪式就可以看得出来。我们伊丽华小姐当时她在台东目睹这样的一个殡葬仪式，是台东前所未有的一个殡葬游行，从马兰天主堂到那个游行到宝山第三公墓，当时那个现在的第三公墓现在已经是盖了美术馆，当时从那边游行，他们队伍还在马兰，那个队伍已经到了那个第三公墓，你看那个多长，你们看那个照片就知道那个隆重。他那个伊丽华小姐说，佛教徒、基督教徒没有信仰的，还有天主教徒，所有的人都来悼念祭神父，送他最后一程，然后参与的人没有一个不流泪的，在当时，哦，这个可以，他可以见证。为什么会这样？因为祭神父在走在路上，看到一个人没有鞋子穿，可能他就把他的拖鞋给他了；没有衣服穿，可能他就给他了。就像我们在那个阿美族访问的时候，有一个人他说他的厨师啊煮饭，因为他在鹿野住，然后他要到台东的菜市场要买菜，
可是他要买米，那个米很重，所以他先把那个米带去鹿野，然后再回来买菜。可是这个厨师还没有回去的时候，季神父就回来了。他住在那边，哎，有一个人来了，有一个人抱他，还是有一个阿美族的老人来了，告诉季神父说：“我家里没有米，我小孩子没有饭吃。”后来，季神父就去厨房看一看，哎，有没有什么东西打开？哦，有一包米在这里，就是刚刚那个厨师买回来的一包米，就拿一包米全部给那个人带回去。然后厨师回来了，买菜回来了，他要去煮饭，要拿，哎，米去哪里了？然后他就问季神父，那个米在哪里？我刚刚买那个米。他说我送人啦，很轻松的，我送人啦。哦，那个厨师气死了，他就把那个菜放在厨房，就走回家，不煮饭了，不为季神父煮饭。一般见的道路不熟悉，没有马达尼马罗罗夫西拉是道路不熟悉，我靠，巴西萨特加罗耶姆。Si jai kau nem tanya nanya mak apa tangan nesho wanu, kabuan ada pun siapa rau nangam. Dapat mana kamu tahu do pungsu nak pasang? Ada lau nesho tahu do pungsu mina farain nado pungsu ni sasagar wayan. Alaji yau pasi ado panak nak mana mulu nendo tahu do pungsu. Cita kacau saleng fakatan 采访报道。Kem dahulu renyun mawar wa kafe duk masyai raudaya api ya orang mesui penyer pedam do nanto do rangai siang do nong koyam siapa yang pasti ada do rangai ni mici pansuk masangai kafe pece do rangak mesu dapin tanya naya tak mesu datalam tamanya dangonok masangai kai nunum manuk masangai kafe yam mapna wakas ka patangan dan kawal nuk masangai tahu dangai yun cemengani mangai masih luput dangani mangai masih nenenata ak mesu mangai mi talam tamruk masanga kafe dudangan nukana na dangam ak masui kalak dadangam bu arusya dang wak masanga sira ak mesu usata tata sakatawam bekena matu pusiraya do ak mesu ro kafe bimwadanya suk masanga kafe dang ta sira na yam ak mesu mimwa saya so ak mesu chai dang am sira ni masil putia dudang do dang dar pin na tanayan Amik muda matu pusiraya aku mesu mepincang suk masangai aku mecai dengan wuru aku mesu ikang yunuk masangai apa anda syar suk masangai farenangan maka pasti nut dengan ya aku mekatup sanjaya aku masangai di miang esu kini mandang aku kafe dengan muru kala kandan aku mesiraya aku mesu di muda aku mesu mimuas kafe dengan muru di ya penuk masangai faren di jantai biar aku mesu dapat silutanu mak mana siraya mimua masu kafe ya tawan. Do nan tau xian de rong xian do nong hui yang xie bi shi bai xie xi jiao ne ya ya ma bang shu ka fei bei che jing sai de dang da bin ne ta nan wo kuan ne shi ran ma qi bu dang am ak mi shu da ka lang dang an wo ak mu ru ya tu ka ku po ya da ni lu tong da nga ka fei ya da stang dang an we di mi ya ma shu ke ti ta won mu dang an Kamu konsen apa lagi jam tanasiam kai kai siraya ma akmiya busu nak alasan nuk masang ada abundangan makai kai damuk masang ada pinenetanya rayaan. 三杯的咖啡液里面挑出一杯是不一样的，所以整个参赛者他必须要对整个咖啡的，比如说产地啊，他自己对咖啡的一些烘焙的方式啊，或者是对咖啡的一些整体的那个味道是要非常的熟悉的。主要就是透过这个竞赛让大家了解说，其实大家咖啡技能要如何提升这样。我们目前不管是在我们的卡杜，在我们的梅费孙，在我们的曼谷，乃在我们的高峰这几个产区哈，都有非常。高品质的一个咖啡豆，那有借由这次的技术交流，能够全面提升我们的一个咖啡的技术。是啊，那你们是六分钟，我们是那边的单独咖啡店。
Ya, ini mampu saya di pekerjaan ya, matu percaya kami ya. Memang suka saya tahu dah, dah mampu ada kasih ke patangan dan kabar dan ya, ini mi panggil di janji mi sanjak pesayan. Aduh, kan saya minta lu saya dengan wo. Saya jak mi bebang duk pasang ya, ma mi mua suka saya dudang asyam. Ini mampu saya dudang asyam. Mi mi mua saya ya su masang acha dudang ya. Ya, ini mai macin itu dian. Anu kau kapacin itu dudangan. Tana buat tanda ngok masuk malasani di seking dan nyerayam api ya dong ngok masanga apa benda sia duk nak duk teng pau ngok masanga apa benda nyeraya duk kalau ngok masanga tahu dudangan. 本身种茶叶啊，其啊咖啡也是一个感官的一个饮料这样一个作物这样子啊。咖啡的话是比较多一些烘焙一些技术在，啊其实茶叶也是需要，但是就是觉得会有一点相通，然后来试看看自己的实力这样。啊，为了要精进未来我们的咖啡，所以这次我要参加这个杯测赛，希望透过这次的杯测，能够让我能够在咖啡里面能够更精进，特别是这几年的南投生豆评鉴。那个特等奖有很大几率都是出自仁爱乡哈，那从这个来讲，就是种植的能力、后制加工的能力、烘豆的能力到杯测的能力。那希望明年我们会针对仁爱乡民或是仁爱乡的咖啡产销班来办杯测的培训。Mungkin sila wujud ya, matu pesan mimo sokong pesan kafe yang do rengai siang ada do ingin wadang kafe tuan. Tapi pia untuk ini mana nang pendan. Makdung padang mak mesuyo yak mekapi pakai ketekat dasuk masang a mipi mewan dasuk masang a ti sududangan. Tano makai kaya nama rak mesuyo pakai ketekat mak manusia. Dan mewangnya rawa kafe ayam. Ya mana ada do rengai siang a mimo masang a tawam wu mana siang dan mimo nyera kafe ayam. Alatnya ya pia urat pinir pian dasuk masang a tau dudangan bagi tampil. Manaujan ada mahakipongam cita anda menjauh fat-fat no pandangan si Marawan. Cuma anda do 12月6号 nam do tongpe si fong anam iya mi pang putanak masang kawanam. Do kemana sang api buka do tongpan pun ada ngam malaman so yiki hati miyana. Kami macil pedang wak masang apung so ta do kacianan. Do chung nan pu ana do kemasa kakao sanam mak masang ta miya so tuan chan chen yu do danga. Do mau pun ada ngam yukung wudu yak mes ya mi pali kita nak masang a kmi yak mes sang a muro ne pi pali kita nak masang a kakao wan do danga do chim wudu danga. Do miya so yi pan chinya ma kai ponga pat pat te kam do jam do kemasang a tiri payam. Api a kapi ding wan ma kai ponga do kemasang sia ke fu chuan sien. Hosan nuk mansang a namu nunungan si cama paya sembangan maka pia kamu su katau tawan. Apa tanamnya mata dutan ayoy.